Yoga, jani payu ka kantin. Nah, antos malu. Raga kal ngaé tugas. Mula beli buduh kén adi. Sanget tresna. Tumbén ngrasayang buka kéné. Saluwéring jiwa pramanan beli, suba gelahang adi, sing ngidang lakar mapalasan. Yoga. Jadi nak, beli apa né? Apa gén? Aji kéto? Kena-kena jungkén. Jung, antos jep nah. Yoga, dija né? Raga nu jak ya. Yéh, antehin ja raga ka perpus. Oh, nah, antos nalu. Gén melon temu. Jung, raga nu ada urusan anak né. Kalahin malu nah. Ih, adi kéto? Ada urusan mendesak né. Sing dadi kalahin. Antos. Bah. Jung, jak kantin. Ada bakso ayam ditu. Jung, Jung kenapa né? Jujur, raga bingung ya, jak tunangan raga né. Yoga, éngkén ya? Uling kudang dinané ya cara berubah, cuek, sing peduli jak raga. Adi kéto, apa ya ada sesuatu ané sing beneh? Bah, sing tawang masih. Lamun kéto, coba raga ngalih informasiné Yoga. Kang, kapantau raga. Sing ngerepotin Ayu né? Sing éngkén, nak iraga adané matimpal. Nah, setuma Ayu. Ga. Ga, raga nak matakon né. Éngkén, Jung? Éngkén sujatiné né? Dija maan, Jung? Sing penting raga maan dija. Nah, sujujurné, Yoga ba matunangan jak ya. Karena Yoga memet. Patiban. Patiban raga matunangan, kalau sing ada artiné. Bisa jam pilihan ya. Nah, suud, suud, oh. Nah. Éngkén, Mbok? Sing dadi kéto, Mbok. Swastiastu, Mbok Ayu. Né Mbok raga sebet, pedih ya di kamar ngunci pintu. Seken to? Nah, nyanan Mbok kemu. Nah, suksema, Mbok. Jung, da naé kéto. Buka, Jung. Jung, da kéto. Raga ngaba gagapan Jung né. Jung, saran raga di pedih kéto. Ba ada nak muani déwangan ditu. Jung, alih gén nyelénan. Jani beli suba sing sayang ngajang tiang. Lungan suba. Kén, Ga? Raga cara ada perasaan jak dia, tapi raga benar tunangan. Kén to, Ga? Gas, kén. Duh, raga dot meli né, no, beliang juga. Bulan depan lah, raga nén gerah. Sing nyak, yén sing ngidang meliang jak suud gén, Bang. Aduh, maraga, kamu ngambul gén gaéné. Wah, cicing. Engkén ci, Wi? Tuh, tuni Sat, raga papasan jak cewek, jak nak luh. Hah? Mirip jak Gung Deni sané tuh. Sepantaran tapi jak raga, sepantaran dia jak raga. Oh, Jung Sari adané tuh. Oh, kelas 3 dah. Kelas 11 ané. Oh. Engkén, demen? Sing matakon kén di. Lah, main lah. Lah. Nang sawah kok. Yén suba sing demen, dong ngorahang terus terang. Yén suba sing ada rasa rindu, beli kapining tiang. Jujur beli mangorahang, tiang boya ja baju di swalayan. Tresnan tiangé beli gantung. Suba makelo tiang curiga. Action. Beli tergoda orang. Nasi goreng kantin. Gratis. Gratis, ya. Nasi goreng gratis. Dan senyum. Kepala yang kalah dicipok. Oh, cipok, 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 cipok. Ngapain kita di sini? Kita masalah hidup apa? Soalnya nyari kontak gitu loh. Jangan dibukain juga lah. Di sampingnya aja. Di samping. Kan katanya lah, di samping. Orangnya aja. Di samping, Bang, Bang, di samping. Lah, jangan bikin ketawa lah, kok. Apa sih? Ini mah serem, jangan.